Karbi Student and Youth Council Tekelangjun Area Council Sengponsi may phu binong tiso lapen kongchun bang sarkiri terang aphan arpuke pekpon. Kidam tang preni phai thom kebrai siarni Tekelangjun Rising Sun School hemalong Karbi Students and Youth Council Tekelangjun Area Council kesengamai kapadupon. Bang somai long aluhiaman pen Haurakhat Regional Council amai phu longsodar ingleng chunbang bibison milik Youth and Culture Affairs achunbang sonjutero natum pendang lok penangan KSYC klembang phu bang phiatum chetong dunrinti. KSYC Tekelangjun Area Council ke sengpon amailong kachithampon ke Tekelangjun hawaralong ta jasemet mithanga khai ki duk ke sungalong kacharjap dun thip thekjia phan pu ke mang padoponsi KSYC Tekelangjun Area Council sengpon lo lapen KSYC pen kaiketa lukacharli bom ari sonim so tumalong karjap dun thip ji lapen kumatnia bang pu bang phiatum jongsi lukacharli dun jia phan men kachet habalong kadure lapen kasiksa ke dotum along ta un an pen kachirap dun jia phan ta chisik ding lo atheman lukacharli henlo isi khelong kenang sot nai lo pusi chithan po Kivang journey Luka Charlie akenang sot polam the kapachetak ponjia phana arong an pale damsi literacy campaign setame paduponang ji polam aputhak hei hui chithan chipare ponsi KSYC Tekelangjun Area Council kachari ponjia phan chedon sarpen mai phu binong ti sola pen kongchun bang sarkiri terang tuma phan arpu pek ponlo Haurakhat Regional Council KSYC hin pen KSYC lan so se pang tang thuje phan niltom pini Tekelangjun aro nang senglo nitom pini ningarong pikhangjang pinangan ajak dinkluyer ni penil tum Tekelangjun long keseng je phan ka kachisik do asi pini ani nitum keseng long mang ningarong pikhangjang ala ta penil tum pini mission leaders ni tum Tekelangjun ara da phan ki japon je phan Tekelangjun ara da phan ingchina long ason ka ke mat karja pithip je phanil tum mission leaders long ni tum dak pini Tekelangjun Area Council president pihala tiso ke hai la pen secretary sarkiri terang khai pansin tum pilo la palang litum leadership lo Tekelangjun narat tum pinang an agis tung pen alang litum archang pu pusining thipi kangjang la pen tum Haurakhat Regional Council hin men talang tum han hirjumi pajir dun lo dong mukak pen samsing inti Karbiang long life